Shıqsań, shıqsań. Так, jigitler, dawısım barıp tur ma? Dawısım qalay? Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Búgin prankımızdı basladıq. Da, keshigip qaldıq. Degen menen de úlgeremiz. Полностью sizler aktiv bolsańızlar, jigitler. Oy, sizlerdiń qollarıńızdan keledi ǵoy, jigitler. Da, ósiwden toqtamaymız, ya, jigitler. Kim ol birinshi? Arısbek, Qońırat City, men bir deydi. Da, birinshiseń. Assalawma áleykum, batan, densawlıq tereń. Da, baylıq, bári jaqsı. Jasur, Moder. Ekinshi kelipti, Mersi qalay oynaydı? Jaqsı. Mersi, чё там? Так, Vera, úsh, так, da, sen úshseń, Vera. Sizlerge áwmet, raxmet, jigitler, Arıslanbek, Qońırat City, layk basqanıńız. Da, jigitler, kettik, layk basamız, qollap otıramız juwıqlarımızdı. Так, bizde birinshi oyın. Так, sorasıp otıramız, jigitler, layk basıp otıramız, jigitler. Go, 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 assalawma áleykum. Men, Batasay man. Ne, jınısıń ózgerip aldıń ba? Batasay. Qaraqalpaqshala, Qaraqalpaqshala dep jazıp turamız, jigitler. Go, Dostlar Gaming, Abdı qalay jaǵday? Jaqsı, Aybek qalay, aman ba? Nursultan, birinshi layk ózimnen, da. Sizlerge áwmet, raxmet, jigitler, ketti, Qaraqalpaqshala. Toltırıp otıramız. Так, Qaraqalpaqshala dep jazıp otıramız, jigitler. Go, assalawma áleykum, brat, da. Wa áleykum assalam. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Da, prank, jigitler, Extraction Game YouTube kanalında mikrofon aldında Ridba. Assalawma áleykum hámme. Da, wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, Raysa, Úmitiyarov, как? Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Qaraqalpaqshala, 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 jigitler, kettik, toqtatpaymız, молодец, jigitler. Da, qollawlarda. Qarakeń sila, da, Jankent, Qarakeń sila. Vera PUBG endi jazıp otırıptı, Jasur вообще так tınbay atırıptı, Qaraqalpaqshala dep. Kwami, чё там, qalay, aman ba? Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Da, уже sorasıp otırayın, sorasıp alayın. Batasay, чё там, wa áleykum assalam. Mersi, 13, Mersi, lobbide Mersi. Ya, házir ashatın igroklarımız bar. O, ashıp atırıptı, jigitler. Go, jigitler. Birinshi oyın, уже IDler taslandı. Alisher, mınanı sen tasladıń ba? Alisher! Qaydasıń sen? Ha, boldı, boldı. Sen jazdıń ba? Áytewir. Óshirip taslayın dep tur. Qaydan bileyin, qaydan bileyin. Jigitler, kettik, kettik, kirip otıramız. Tez, tez, tez. Уже YouTube'tıń ózine, jigitler, 40 igrok kirip ketti сразу. Ya, kóz ashıp jumaman degenshe. Da, boldı, boldı, áytewir. Ne, nege bul akkaunttı ózgertip aldıń? Ha. Da, Livinxo taslaydı. Mında ǵoy Livinxo. Rayza Mamediyarova. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, Sherzat Maqsetov. Da, давай, jigit. Go, Sherzat Maqsetov. Da, qollawda, toqtamay turıptı. Так, bizde birinshi oyın, jigitler. Так. Ayım tawsın ońınan, kúnim tawsın ońınan. Так, mınaw nastroyka bolıp ketti, mınaw bolıp ketti ǵoy. Oy, oa. Nege anaw qaqpan bolıp tur? Так, нормально sıyaqlı, ya? Qashan bolsın eken? Qalaysızlar, baǵım adamlar kórip turǵan men sizdi, batası. Ay, sizler. Keyberesizler. Ayım tolsın ońınan, juldızım tolsın ońınan. Tak, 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 jigitler. Bizde. Nege erkek bala bolıp júrsizler, qızlardıń súwretin qoyıp ala beresizler? Ay. Так, jigitler, házir полностью beremiz. Jigitler, endi kelip atırǵan bárshege assalawma áleykum, qollap otırǵan jigitlerimizdi házir полностью beremiz. Так, jigitler, biz basladıq. Jańa PUBG ózine ózi laqtırıp jiberdi, sol sebepli azǵana úzilis bolıp qaldı. Так, tuwrı túsip, aqırına shekem bizler menen turǵan bárshege assalawma áleykum. Так, bizde qaysı komandalarda fight? Полностью beremiz, jigitler. Да, Aybergen, Vesiu, Pro. Да, bul da Pro. Так. Jigitler, layk basıp, подписаться basıp otıramız, jigitler. Full aktiv, maksimalnıy поддержкада bolamız, jigitler. Basqa komandalardı da kórsetiń boldı. Qaysı komanda kerek, jigitler? Qaysı komandanıń qollawshıları bar? YouTubeqa taslayıq. Vami, Evgeniya. Ya, Evgeniya. Да, Wolf. Al, fight. Evgeniya. Vesiu. Да, házirde. Jigitler. Barsızlar ma, jigitler? Mına chatta kim bar, jigitler? Так, 95 killları. Да, full. Al, killleri bar ma? Bul jaqta qanday killlerdi ala aldı? Yaq, kill joq házirde. Al, VP ruwları ne? Tınıshmaytın VP ruwları, házirde kill joq jigitlerimizde. Так. Так, Laski, Nilo, 13, да, 13 ruwları, Lakiya menen keshe ruwları menen birge eki kill. Jaman emes, AK-47 ne? Házirde top 1 alıp baslap atqan komandamızdıń biri. Topovıy urovenge shıǵa ala ma? Keshe birinshi márte topın aldı bular. Bunda endi bul jaqta Abdusalam, Rochi, Ersultan, Fariza. Aha. Ya, jigitler. Pragımızda bolsın, bas jaǵında bolsın, jigitler. Так, 10% qız bala bar, jigitler. Sıylasıqta bolamız, ya. Hesh ne zat etpey. Ishimizde kishkentay balalar da bar. Qız balalar da bar, jigitler. Statistika, как, jigitler, 10% qız bala bizde. Bekzat, да. Salom aleykum, brat, jumıstan shıǵar. Strim kommentde, raxmet. Bekzat, что там? Mamańdıkin aytıp qoyayın dep edim ǵoy. Dawısıń basqasha ǵoy, Xusiyar. Что там? Bayaǵıda esitken shıǵarsań ol dawıstı, házir dawıs ózgerdi, jigitler. Bizde Prag. Basqashası ne? Так, так, так. Minus. Kvamida. Fight. Jigitler. Sálem hámmege de, sálem, jigitler. Так, VG Stranger. Dava VG. Aha, keyingisi. VG, VG igroklar menen birge minus Choza. 8 kill hám ólip ketti jańa jerde bir igrokımız. Да, teń. Так, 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 так. Jasik, VSF igroka. VSF, как, killer sanı jaqsı. Mine, kórsetip, toǵız kill. Jasikten eki, keyinden úsh, ortadan eki, Fredden eki, jigitler. Al, bizde Usa Donate, Maniyazov, Diafon Skill, Strach и Usa. Да, Usa igroklar. VIP, 95 igroklar. Jigitler, házirde kimler menen uzaqtan kelip turǵanday dawıs. Sodan keyin atım jazdım, ha. Nege uzaqtan kelip turǵanday, jigitler? Joza oylatıp tursańız qoy. Tak, házir. Qalay, jigitler? Endi normalniy ma? Tak. Tak. Tak, bizde bári shıǵar. Da. Mına nastroykasın buzıp aldım men. Jańa túsirdim. Ha, tak. Fight. Gruppalarına qarsı. Jigitler, házir dawıs procesin tuwrılap kóremiz. Da, dawıs basqasha bolıp ketti, jigitler. Oǵan jigitler, VSF bar ma? Da, ping, ping emes, mikrofonǵa sál-pál jaqınlassın, sonday. Yaq, tirelip otırǵan jigitler. O da emes dawıs. Nastroyka ózgerip ketken, keshe shuqılap otırım, jigitler. Bul jaqta 13, Lucky Rocker, VIP 95, PP, AK 47, jáne de Unix, jáne de VSF, jigitler, bar ma degen sorawlar, mine. Bizde. Так, bizlerde. Uyıqlayjaqpan men. Да, jigitler, нормально esti ma, ya qulaǵı úyrenisti ma? Bilmeymen, jigitler. Tak, dawıs penen otırıp qalmayıq. Bári полностью jaqsı boladı, jigitler. Tak, bizde VSF игрок Jasik, Sultan, Lucky menen birge. 47, Evgeniya. Tak, killer qansha aldı? Tak, komanda. Bir, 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 komanda salıptı. Tórt kill. Bolmas. Tak, jigitler, dawıs qalay? Нормальный ma? Ya qulaǵıńız úyrenisip qaldı ma, jigitler? Bizde birinshi karta tawsılǵanına ele jeti komanda, 20 игрок bar. Lucky igroklarǵa jáne de 13 igroklar menen birge. Lucky Ice, Vip, Qudiyar, Biboy, Erkin, Paxan. Bul jaqta boldı. Tak. Altı komanda, jigitler, 18 igrok. Ya, tak, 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 Erkin. G-Fight. Sultan, Yonex. Vis, VIP igrokları, jigitler. Mikrofon, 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 ничего. Tak, jigitler, qollap otıramız igroklarımızdı. VIP igrokları, Paxan, Erkin, Big Boy, Qudiyar. Jáne de bul jaqta Kvami. Ol. Igrokları. Tak, al, bir igrok Evgeniya qaldı. Spor igrokları. Házirde 95 igroklarına minus shıǵıp atırıptı. Da, minus. Jigitler, keyingi fight. Qudiyar. Da. Big Boy. Tak. Da, Big Boy, VIP igroklar, jigitler. Big Boy degen úlken jigit degeni. Unix, Lucky, Lucky. Sultan, Unix, tak, eki kill. Yarkı igroklar joq, jigitler, házirde. Erkin qollawshıları átteń. Endigi oyında qollaymız. Telegram kanal, saǵan moder kerek joq. Nege bizlerdi kórsetpeysiz? Oy, eshkimdi kórsetpedim ǵoy ele. Strimdi kesh baslap qaldıq ǵoy. Ma, jigitler, mınanday qılıp otırsańızlar da boladı. Организоваться и играть. Usami atsın da. Strim úzilip qaldı ǵoy. Turadı. Sonıń ushın óziń zapis etiwiń kerek edi. Tak, big boy. VIP игрока. Da, DBS trend dep ketti ǵoy, ne bále. Bárshe DBS oynaydı. Jigitler, kúndegi statistikamızǵa jetip alayıq, jigitler, 80 layk qoyıp jibereyik. Easy ǵoy, jigitler. Сразу. Kettik. Sultan, Big Boydan minus qıla aldı. Degen menen VIP игрокları top один. Da, úsh kill menen, jigitler. Sensaciya ǵoy mınaw. Da. Tak, jigitler, bizde Boy, Paxan, Erkin, Qudiyar, как úsh kill esabı menen top один VIP игрокlarına VIP Qanlıkól, как, jigitler, ekinshi orında Sultan, Unix Lucky, Zakon, 95 игрокqa, TDM, Kako, tak, bizde tórt kill esabı menen ekinshi orında. Ha, tórt kill, biraq birinshi orındaǵıdan kóp kill óltirgen. Tak, DBS almay qaldı da, jigitler. Jasik Xosev игрокqa Prince, Lord и King. Top úshtegi игрокlarımız 14 kill esabı menen de. Jasik komandasları menen birge. 95 игрокları tórtinshi orında bizde. Key, Hasin, King, Shark, как segiz kill esabı menen top tórt, и top beste, jigitler, 13 игрокları. Hám de NK Lucky игрокlar menen birge. Nilu, Aqsaqal, Mercy, Ice, как altı kill. Normal nátiyje. Al Kwami komandalasları menen birge YouTube Batosay, Wolf, Evgeniya, как segiz kill, altınshı orında. AK-47, tak, taza top komandalarımızdan biri. Bek, Kurama, Islamxan, Kosmos. NK, Jako, eki kill. Komandalasları Azamat, Ayteke, Qaraqalpaq и Anime Gaming игрокı Sasuke. Tak, komanda sonında eki kill, jigitler. Starterdiń kútinde, kúte ber, aza kóremiz házir. Fariza, Roshi, World Clans группа, Ersultan hám de Abdusalam nol kill esabı menen, jigitler. Kettik, easy, jigitler, kúndelikli statistikaǵa jetip alayıq. Eki qollarımızdı qolayıq, jigitler. Tak, 80 layk bolsa, jigitler, easy. Quwanıp qalar edik. Сразу da ekinshi oyın baslanaman degen, jigitler. Sizlerdiń qollarıńızdan keledi, jigitler. Tak, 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 ha. Bizde 10-orında CG игрокları, tak. 406 kill. Psixtan úshew, tak, Spawn, Twix, Twix, Devil, Psixka komandası aldında toǵız kill menen 10-orında CG игрокları. USA игрокı Donek, Amaniyazov, Strach, Dexons, как bular úsh kill esabı menen 11-orında. Guess Old, Chang, Chung, Chin, Jin, Cha degen qıtaysha jazılǵan. Tak, Enkes Maga, PR Maman YouTube Content Maker, как úsh kill esabı menen 12-orında. Inskare King, VG Stranger, VG Dava, Anime Gaming игрокı Era, как VG Stranger segiz kill menen átteń 13-orında alıp ketken ǵoy. Alıp ketip qalıpsań ǵoy, 11-, 11 kill komanda esabında 13-orında игрокlarımız. Da, onnan keyingi jigitler, местный игрокlarımız, как topta игрокlardan kóp kill qılıp atırıptı. VS игрокları Itachi, Jandaman, Nurxat Pro, Ay, Priko, Adak Jetim, bro. Tak, jigitler, nol ǵoy kill. USA игрокları Shax, Killcover hám de Jetker, Debros, как eki kill. 16-orında, jigitler. Kırkalpak, RK Rinat, PR Ambal deydi. RB. Tak, tórt kill esabınan jigitlerimiz. 13-37 hám Beka, Fantom, Nurdaulet, Sultan. Tak, bir kill Bekadan. Xomchik komandasınan menen birge egiz igroklar bular. Alfa, Xomchik, Meskovar, Xomchik, kak, eki kill. Jigitlerimiz Ex Vexon, Inspos Batır, Ins Kapitan, Danok, kak, bes kill jigitlerimiz Ins igroklarınan. Yarqı igroklar. Чё там, Aynazar, 20-orında júrseń ǵoy. Nol kill. Hiroshima, Zipko, Safari, kak, jigitler. Komandanıń esapta nol kill menen 20-orında yarqı igrokları, jigitler. Sıylı utqan igroklarımızdıń biri. Eksklyuziv Frager, Edige, Jako, Hugo. Bir kill. Чё за, qanday nátiyje, jigitler? 20-dan tómen почти ózimizdiń top igroklar ǵoy bári. FS Alibek, Friendly Sense igrokları, Shaxa, Laske, Livinxo, qarapayım bar eken, kak, bir kill. 22-orında bular. Talǵat, ERK Enigma, Veno King, qoldawlı. Bul da ERK igrokları 23-orında júr ǵoy, bir kill. Yo, qanday qıyın oyın bolǵan. Hanzo Software, Qońırat klassik igrok, Terror, Ilham, Tenta, kak, bir kill. 10-igrokları, чё за, mine sizlerge bomba, jigitler. Aybo, qalay oqıysań mına, 13 igrok 25-orında júrse. Simple, Kenzo, Shotnik, Miron. 13. 25-orında ещё kill joq jigitlerimizde. Mınday jigitler, biraq qıyın. Kúndelikli aktiv bolmasańızlar, kúndelikli oynap, oyınıńızdı kúsheytpeseńizler, jigitler, top alıw oǵada qıyın, jigitler, bizde. Bunda ózgeshe tayarlanıp keliw kerek onıń ushın. Tak, VG. VG Stranger, kak, segiz kill sonıń menen. VSF igroka. Tak, VG Stranger, jigitler, eń kóp kill qılǵan igrok, segiz kill menen. VCF igroka King, eń jaqsı igrok. Tak, bizde, jigitler, ekinshi oyın. 09 Legion 09 Bekzat, kak, senikin kórmedim, druzyadan izletip qoyayıqshı. Tak, jigitler. Mına jigitler, уже lobby ashılǵan, jigitler. Kirip otıramız, Kobra, da, ekinshi karta qashan? Ekinshi karta, jigitler, ǵana bolasız. Bolmasa bolmaydı, jigitler, ulıwma. Abdurahman, bratan. Nerli ketken ǵoy, aza. Da. Hi, everyone. Abdi? Yes. Ya, tak, jigitler, ha, уже baslap boldıq, boldıq. Máselen, baslayman degenge sheshem bir snayperskiy menen arena basıp keldim ǵoy. Ничего, jigitler. Ya, strim komment, raxmet, jigitler. Go, Miramar. Да, Miramar, jigitler. Go, Babaji, assalawma áleykum, men keldim. Опа, jenge, чё там? Waleykum assalam, jigitler. Друзья, al siz, Uluǵbek, oybay, ne mınaw? Ózbekshe ǵoy mınaw. Bizlerge ózbekler kerek emes, jigitler. Barıń. Jigitler, 70 layk bolsa, сразу taslap beremiz, ID. Kettik. Jigitler, kúndegi statistika jetip alayıq. Ayırıp jibereyik, jigitler. Jigitler, 70 layk, kúndegi statistikaǵa jetip alayıq, jigitler. Sál-sál qalıp baratırmız, jigitler. Mine. Ha, oyındı qızdıramız, jigitler. Úzilisler bolıp qaldı bas jaǵında, birinshi fragımızda, birinshi oyında. Degen menen, oǵan jaqlardan oǵada jaqsı alıp beremiz, jigitler. Kettik, kettik, 70 layk, jigitler, easy. Сразу ID parol tayın turıptı ǵoy. Zorǵa keldi ǵoy, zorǵa. Xurshid esitip otır ma, Xurshid? Ketken. Ketti ol, Xurshid degen. Jigitler, Qaraqalpaqstan. Go, jigitler, Qaraqalpaqstan. Keshegidey qılayın ba ili aktivler? Bassın olay. Yaq, qılma, Sáken. Sen olay qılma, bolmaydı. Jigitler, уже layk bizlerde, mına qarań. Ne desem boladı? Laykti berdim, alo. Aksbeka, как, sen emes, именно basıp otqanlar bar, jigitler, kettik, qollap otıramız layklardı. Búgin bólet basayıq, jigitler, ID parol tayın turıptı, ya. Kettik, berip taslaymız, jigitler, ID paroldi. Сразу, jigitler, kettik, qollap otıramız. Go, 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 jigitler. Go, layk, komment, bomba, jigitler. Да, gúmbirlep taslayıq, jigitler. Именно qaraqalpaqlar ǵoy, jigitler. Bári ózimizdiń kerek ǵoy, jigitler. Go. Как bizlerde sonday. Aksbeka. Qalay túsinseń, solay túsin. Как jigitlerimiz qollap otıradı. Так, bizler esletip otırıwımız kerek. Да, mine, jigitler, kettik, qollap otıramız. Go! Gúmbirletip taslayıq, jigitler. Kettik, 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 kettik. Так. Да, jigitler, kettik, 80 layk, easy. Дальше, jigitler, toqtamaymız, 80 laykqa, jigitler. Да, mende bar ID lobby. Как, bul jigitler qolımda turıptı, mine. O, jaqsı, qollawlarıńdı, jigitler, basayıq. ID kórsetpeymiz, jigitler. Endi gáp bar ǵoy. Ne gáp, mańlayım? Ne gáp? Ya, jigitler, уже tayın ma ID parol? Kettik. Kettik, jigitler. Go, Qaraqalpaq sila. ID parol taslap berdim. Parol bir, jigitler. Parol bir, Erangel emes, Miramar. Kettik, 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 jigitler. Дальше basamız 80 laykqa, jigitler. Oy, ózimizdiń qarakeń jigitler ǵoy. Qollarına barlıq zat keledi. Ax, ózde. Tak, házirde. Ya, biziń akkaunt, basqa akkaunttan kirem, proka. Boldı, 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 boldı. Kire ber, Adush, qaysı akkaunttan kirseń de. Onda просто так сексуальный bir zatlar jazılǵan akkaunttan men kirme, biraq. Jigitler, eń sizlerge опасный zat aytaman. Tak, mınanday ǵoy. Poimanda tegi birdey bolsa, jigitler, barmańlar, kik bolıp ketiwińlerińiz múmkin. Komandalarıńız bar bolsa, tegi birdey bolsa shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, jigitler. Al, bolmaydı, aldıńızdan tek pistolet shıqay. Da, jigitler, pistolet. Layk baspay, подписаться. Layk baspay, подписаться baspay, jigitler, qollamay otırǵan. Tak. Tak. Aldınan pistoletten basqa hesh shıqpaydı, jigitler. VG, Sheriff, Stranger, Dava hám de Phantom. Da, zor. Ayırılǵan jigitler. Alamaydı. PUBG dey me? Qayaqta ol PUBG, PUBG degen ol? Sol demey aytshı ol. Ya, baslamay tur, Livinxo. Jaǵıstırma, yoq. Ay, Livinxo, sen ne istey júrseń? Komandań bar ǵoy, Livinxo. Ya, PUBG. Samuray bar. Dubayǵa barıp bilet tap berdim, saǵan dem alıp. Так, jigitler. Bizde 25 komanda, 100 игрок. Bayaǵı gáp ǵoy, Ridva. Qaysı gáp? Kúydireseń sen. Meni oylandırıp otırsań endi, ya, bir saat. Jigitler, Qanat Keńesbaev, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Kettik, qollap otırǵan igroklarımızdı. Buldıń bári qaraqalpaq kibersport igrokları, jigitler. Qollap otırayıq. Tak. Kelsin. Kaza Norik bizde. Musa Rayzen, Aksi Itachi, NKS Aqsaqal. Mode Daybro. Ulıǵbek, seniń nikiń qanday edi? PUBG nikiń? Bul jerde Vipterax, Kerbaka. 37 Beka, 95 igroklar, Etijan, Jaxa, Beka, MVP, Momento Mori. Phantom, VG igroklar menen birge. Sherif, davay. Dava, da? Dava, XXL. Tak, kiyimniń razmeri ǵoy bul. Stranger, jigitler, qollap otırayıq igroklarımızdı. Boy biziń qollarımızdan keledi, jigitler. Basqa ne isteymiz? Qaraqalpaqshala, jigitler, Qaraqalpaqshala, Qaraqalpaqshala, go! Artron. Da, boldı. Ne klonnan shıǵarıp jiberdiń, Ridva? Nik Konami. Konami deydi. Klanǵa qabıllaǵan joqpız ǵoy onday nik. Da, men qabıllaǵan joqpan. Balalar qabıllap qoyǵan bolsa, men klannan ózi PUBG-ǵa kirip hám júrgen joqpan, jigitler. Tak. Qol bosap atqan joq, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam, King. Tak, tak, tak. Norik bizde. Jigitler, jańadan kelgenler bárshege assalawma áleykum, qollap otıramız, podpisatsiya basıp otıramız, jigitler, igroklarımızdı qollaymız. Tak, jigitler. Ya, sizlerge qıyamet video islep berdim, jigitler. Va, imanı qaraqalpaq igroklarınıń, jigitler, awızbirshiligi. Qaraqalpaq igroklarınıń awızbirshiligi degen video, jigitler, mınaw. Kóremiz ishine kirip. Chattaǵılar, jigitler. Ha, da, odan keyin qoldaysızlar ǵoy, jigitler. Eksklyuziv, Europe Insane, чё за эксклюзив? Ah, Norik. Rayzan, Itachi, Akchiroka, NKS Aqsaqal, Amaniyazov, Ninja, Simple igroka. Tak, 13 igrok Simpleda. Tuwrısın aytqanda, PUBG, PUBG. PUBG, no, da, eksklyuziv igrok. Hugo da bar bul jerde, Kurama. Aha, Insane, Yax, Faxon. Tak, jáne de Sultan. A, da, bro, da, Ulıǵbek. Ne, sonday ǵoy, jigitler, awızbirshilik degen. Birge baramız ǵoy. Ele aldı da ǵoy, jigitler. Ha, eksklyuziv Hugo. Tak, Sultan. Veskon, da? Kabulov. 300 X bar. Birew emes, ekew emes. Arto. Da, jaqsı toqnasıp keledi házirde jigitlerimiz. Da. Fighttıń kókesi bizde. Чё за Insane nok, eksklyuziv jigitler. Ha, qattı gaz keledi dep turıp atır ǵoy joqarıdaǵılar. Ya, solay ma? Qaydan bileyik, jigitler? Ne gaz maǵan? Qıs tawsılǵan waqıtta gaz berejaq pa bizlerge, jigitler? Boldı ǵoy endi, bir pul alıp, bir sóytip ótirip aldap qarjı ǵoy, sonıń menen. Rekordlep atqan boladı ǵoy. Sen, Vexon, как много bizde. Jigitlerimizde. Fight. Minus. Qosımsha jaqqa óz-ózin. Men sizlerdiń qollarıńızda dep jigitlerimiz. Qarapayım Qarekeń minus, Edige, Majon, Ninja, Quralbay. Full insiyruklardan minus jigitler. Sen oqıǵan insiyruklarımızda. Aksirok, Saski, Legenda, Kapitan, Qos Batır, VG igroklardan minus. Phantom, Sheriff, Stranger, daǵı jigitler, oyın qızıq bolajaq. Kwami, Battlerside, Dragon, Wolf, da, minus, eksklyuziv igroklar, Insane, Vexcon, Sultan, Kapi, jigitler. Tak, taza, házir kelmey qalǵanda jerdiń ananday jerine tıǵılıp qalıp edi. Ha, sonday ma? Tıǵılıp qalǵan jerin tawıp alǵan ǵoy jigitler endi, ya? Tak, bizde. Bawırjan, bitta qıynalsa, Bawırjan. Bitta qıynal. A, Sultan. Uzaq. Komandalasları ne? Jigitler menen. Arto Kabulov. Чё за фигня? Ulıǵbek, óziń sóylese al, saǵan berdim подарок saǵan. Ulıǵbek. PUBG, Simple, On bar ǵoy. Ninja. Aha. Tura beremiz be, zabordıń artında, ol full open spottan kelmeydi ǵoy. Aqsaqal. Tak. Paydalanıp qalıwǵa boladı. Bul komanda igrokları. Itachi. Tudum, tudum, tudum. Tak, tak, tak. Rayzan, aqsaqal, oǵada ele de kiriwde erinip atqan joq ekenbiz. Jat, at. Asıǵasań, asıǵasań, asıǵasań. Qaysı Islam ol? Qaydan bileyik bizler Islamdı? Nikin ayt. Ómirdegi atım emes ǵoy. Ah, enkes aqsaqal. Usı Rayzan. Bitta qıynalsa boladı ǵoy, ne qayın dep blokqa tıǵıp. Qozǵaw kerek edi da sol jigitlerimizdi. Kitte qıynaw kerek edi da sol. Alisher bloklanbaw kerek edi. Usı Rayzan. Bizde jigitlerimiz fayt kórsetip, jigitler qızıǵıp otır ǵoy, jigitler sonsha nablюдение islep, jigitler qarap otırǵanlar barshılıq qoy. Komchik, ha. Qarap otırmasa kerek, AK-47 igrokları. Ótip baratır. Da, Islamxan ba? Boldı, alıp bir. Tak, alıp taslanǵan merk igrokları fayt kórsetiwde bizde de. Azabuxa. Tak, jigitlerimizden. Tak. Tak, AK-47, Bek, Elbay. Jigitler, mine ǵoy. Sizler soradıńlar, bizler kórsetemiz ǵoy, jigitler. Islamǵa sálem aytıp otırıp saǵan joralarıń. AK-47 igrokları. Oy, bizlerge zona qızıq emes. Bizlerge fayt qızıq turıp, sizlerge fayt kórsetejaq edi. Átteń, mashina rotaciya qıldı. Onı shotnik. Samolyot. Aynazar, igrokları. Bizler qayerde fayt kórsetip atqanın tawdıq. Degen menen minus oyınshı igrokları. Ha, Kenzo, ne qıldıń, Kenzo? Чё за Aynazar qutqarıp ala almay joraların. Nukus, Nukus penen jaqsı tandem qıla aladı. Bir neshe márte kórdik jigitlerimizdi. Aynazarda VIP igrokları. Qudiyar, Bigboy, Ramzis, Shala. Shala ma, Shalka ma? Shaka. Tak, bizde Azabuxa. Tak, Tiyam Qarekeń igrokları. Arab, Azabuxa, Aton, jigitlerimiz. Уже, blok pane. Ya, jigitler, men de qızıqıp qaldım. Terip atırıptı, terror degenimiz. Tak, minus, átteń. Terror jalǵızlıq etti ǵoy. Молодец. Excuse me, bro, deyin edi ǵoy. Ay, bayırılıp ketken. Blokta tur ol. Ey, так, так, так. Да, AX igroklar, jigitler, aspannan oyınnıń ortasında qosılıp atır bizge. Bolmaydı ǵoy ol. Oyınnıń ortasında kirip keliw. AX igroklar oyınnıń ortasında parashyutpen túsip keldi, jigitler, ещё orужиеsı bar qolında. 406 eken. Magazini de bar. Солнечный модель дайыр. Уа. Ya, tak, jigitler, qollap ketemiz. Ak, Roma. Roma. Skillzes. Tak, bizde jigitlerimizde. AX Itachi, AX Ryzen. Yaqshı, avatarka degen. Yaqshı. Qatsa qatadı. Igrokları Big Boy. Qayerge deyin bara aladı komandasın. Qudiyar. Jigitler, jáne Kazan Orik bar bizde. Al. B Prime здесь. Да, komandalıq oyın kórsetti jigitlerimiz, VIP Qara. Da, jigitler. 14 komanda, 42 igrok bizde. Ilham, Tentak, Vishnik, Aton, Azaboka. Чё за Azon? Arabta bes kill. Tak, Azada jigitlerimiz bir kill. Atonda bir kill, Maksta bir kill. Házirde Maks komandası járdem bere almaydı. M42 igrokları. Házirde segiz kill esabı menen jigitlerimiz. Yaq, olar turǵan gáp joq, jigitler. VIP igroklar, Big Boy hám de TM42 igroklar. Tak, VIP, jigitler, VIP igroklarında full, TM42 bolsa úsh igrok. Al kóreyik. Jigitlerimizdi TM42, весь VIP. VIP, al, Big Boy. Ya, Aton Araf уже granata qolda. Jigitlerimiz Aton. Olar da paydalanıp qalıwdı qálep turıptı jigitlerimiz. Al jaǵdayında Big Boy. Hám de Shakadan nok. Shaka qayda? ózi qaldı. Neni aytadı? Aytadı hám aytadı degen adam bar ǵoy. Tak, jigitler, fayt kóreyik, qáne, aktivlikler Roma, Beka, Roma, Skill, Zayas. Tak. 95 jaqa, 7 jaq. Tak, jigitler, eń qızıq aktivliklarında da top kóretinge uqsaymız jigitlerimiz. Tak, komanda soqqannan bir márte top qıla aldı bul komandamız, jigitler. Tak, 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 tak. Jigitler, layk basıp otırsańızlar, jigitler, qızdan islep ketedi. VSF igroklar Kik, Jasik, Lord hám de Shek, jigitler. Bul igroklarımızda full. Aks igroklarda full. Artur, Kabulov, Kurama. Вот так, biz bul jerde eki igrok qalǵan, jigitler. Da, jigitler, házir qılıp alsızlar, как zor, уже faytqa tayarlar. Drop bolsa, bázi bar ǵoy. AWMge deyin bar ǵoy. Mamalarıńız jumsap qaladı ǵoy, jigitler, sol gezde. Baspay qalar. May bay. Men saǵan ne wáde berdim, Sáken? Yaq, bolmaydı ǵoy, Sáken. Sen báribir paydası joq. Ya, jigitler. Da. Tak, qızlar jazıp. Boladı. Telegramda bolmasa, Instagramda. Tak, bul jerde AK-47 hám de Islam Khan. Layk baspaǵansızlar sizler, AK-47 umıtıp ketkensizler, jigitler. Da, usınday mashina menen komandańız benen qızlar ketesiz ǵoy, jigitler. Ótedi, Sáken. Ótedi. Jigitler, связь jaqsı, kayf etip oynaysań, jigitler. Hesh kim shaqırmaydı, hesh kim pisent etpeydi, jigitler. Da, joralarıń shaqırıp kele bermeydi. Zvonok kelmeydi, tak. Kayf etip oynaysań, jigitler, bir oyın. Хотя bir oyın oynaysań, jigitler, kayf etip. И men sizlerdi qollap otıraman, jigitler. Minimum bes killmen shıǵasızlar ǵoy, jigitler. Qollap otsańızlar. Серьёзный komanda, jigitler. Komanda. Da, top alasızlar, jigitler. Go, go, go. Tak, jigitler. Ой, нормально. Saken. Tak, arab. Oy, jigitler, men bilemen ǵoy, qaraqalpaq, qaraqalpaq dese, qareken, qareken dese, jigitler, любой jerde bir-birin kórse, qollap ketken ǵoy, jigitler, qol ushın kórsetip ketken ǵoy, men как qollap keteyinshi, как mına jerde otırıptı ǵoy dep. Oy, anaw qaraqalpaq ǵoy dep, jigitler, da, YouTube ǵoy dep, túsindiń ǵoy. Aks, Wis, TM qareken. Aks. Bizde arab, nok. Nege arab? Sonı qaraqalpaq degen bolmay ma? Ata, minus. Ya, kútpey qoy, bermeymiz saǵan, Saken. Wa, 13. Hám ne bolsa, ya, igroklar full, elege deyin. Aks ne? 95 jigitler, 95 igroklarda full. Tak, ex igrokları Alfa, Levinxo, Xomchik, Qaraqalpaq. Ilbaq qalay, bro? Jaqsı, Amin Ismailov. Bári jaqsı. Qalaysızlar, jigitler, amansızlar ma? Top bir karta boldı. O, VIPta. Bir karta top bir boldı ǵoy, ya. VIPtan da, jigitler, da. Zorǵa túsindim ǵoy, men Ismail. Da, VIPten jigitler, нормально boldı. Da. Degen menen top один qılıwı ańsat emes, jigitler. Rakımızdı kórseńizler bilesizler, shamańızdı uslap qalıw oǵada qıyın. Tak, Miskovar, Kabulov, Artua, TM Qarekeń, 95, i bul jaqta VCF, bul jaqta Exe, jigitler. Altı komanda házirde topqa talasıwda, jigitler. Exeden eki joq. Artua, 15 kill, jigitler, уже. Topqa ılayıqlı komandalarımız qalǵan. Qaysısı top aladı dep aytıw oǵada qıyın, jigitler. Men Xomchik penen Levinxo aladı dep oylayman, jigitler. Top kim aladı, jigitler? Qollap otırayıq. Qattı gaz dep qurı ayttım. TM Qarekeń minus. 15 kill. Shayx. VCF igrokları házirde keyin qaldı bul jerde tek. Al, 95 ne? Jigitlerimizden. Da, jigitler, kim aladı toptı? Júzligine. Levinxua minus. VSF Klara. Jan degen tamshı ǵoy. Levinxua, sharshap qaldıń ba? Sharshap qaldıń ba? Tak, bizde jigitler. Arto. Kabulov. Urama. Yuva. Oylan, biraq ta, oylanbayman saǵan. Ha, tak. Tak, top altı. Da. Ya, F top altı deyseń ba? Da. Kórdik. Mına úsh komanda, jeti igrok bizde. Artur, altı kill. Okey. Bul jerde Levinxo nok jaǵdayında. Bes kill. Aytıp beremen sen. Ha, ayta ǵoy. Jigitler kettik, qollap otırayıq. Easy ǵoy, jigitler, ózimizdiń igrok ǵoy, jigitler. Óy, shetten kelip qollap ketpeydi, jigitler. Ózimizdi ózimiz qollayıq, jigitler, kettik. Go. Da, King bizde. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Tak, bizde. Levinxo. Da, Levinxo. Da. Ayttım ǵoy, jigitler, top 1-de. Levinxo i Xomchik top 1 aladı dep. Videonı izge qarap qaytarıp kórseńizler boladı, jigitler. Ne deymiz endi, Úmit, давай, men kettim, uyıqlayman. Sáken, boladı, удачи. Stranger, 100 adam qıla bermey basayıq dep oyında. 100 adamǵa tolıp qalıp, ne isteymiz endi, Stranger? Úlgere alsań, úlgergeniń endi. Endi o jaǵın bilmedim. Jigitler, tak, yaq, bermeymen, bermese uyıqlayman, Sáken. Вообще, oǵada aktiv bolǵan moderler bar. Solarǵa beremiz, bolıp atqan jigitlerimiz bar, aktiv tınbay. Sáken, saǵan azǵana bar ele. Ping bolıp atır basında da, ping bolıp atır, sonsha faytqa kirispeń. Drakon, assalawma áleykum, wa áleykum assalam, brat, baslap jibermey turdıń da. Qaya klan, klan? Burında klan klanı menen tursın. Klan klanı menen tursańızlar, úlgere alsańız turıń, jigitler. Mına qaraqalpaq da. Aw. Hámme demek boldı da, jigitler. Sonıń ushın erterek sizlerge fishka aytaman, jigitler. YouTube kanalda alıńlar ID paroldi. Mine. Jigitler, 120 layk bolsa, сразу baslanadı, сразу ID parol aytıp jiberemiz, jigitler. 120 layk bolmasa, ulıwma прокачка shıqpaydı, jigitler. Kettik, quwalap keteyikshi ózimizge, ruwxlar, jigitler. Jaqsı nárselerden bolsaq, miymen чётко qılıp basqarıp atqarayıq, jigitler. Futbol basqarǵanday basqaramız, jigitler. Erejepova. Erejepov Áshirbek, qalay, jaqsı? Oy, бля, pik. Jahangir bolmaydı ǵoy olay sózine. Wa, assalawma áleykum, áleykum assalam, Riko. Jaqsı, keshegi aytqan sóziń qaytalap kór, Riko. Oy, oy, meni qıynap jiberdiń ǵoy, men keshe ne dedim? Excuse me, bro, dedim, awa. Uluǵbek. Так, jigitler, qollap ketemiz igroklarımızdı. Kettik, 120 laykke и сразу ID parol, jigitler. Qalay qatnasamız turnirge? Házir ID parol taslanadı, sol jerde kire bereseń. Ha, Exe ruwxlarına, jigitler, top 1. Jigitler, Xomshik Alfa, Qaraqalpaq hám de Living Quwadan jaqsı tandem qıla aldı. Living qarapayım qarayın igrokı. Exe ruwxları Xomshik, как jigitlerimizden. 13 kill esabı menen top 1. Top 2-de, jigitler, 95 igrokları. Okey, Sherif, Kasinki. Bitta azǵana áwmet jetispedi. Opıtlar jetispedi, jigitler. Tańerteń kirip, kir tap, erteń dedim. A, Sáken. Awa, awa, ma, ekinshi ǵoy. Молодец. Saǵan ayttım, aytpaqshı. Layk basaman da, Erejep Basırov, házir. 400-den túspedi ǵoy. Значит, sen erterek bilip ketkenseń. Kúnde stream da, uzaq bolsın da, kúnde stream, jigitler, da, kúnde. Ha, sizler aktiv bolsańızlar. Sizler aktiv bolsańızlar boldı ǵoy. Boldı ǵoy, jigitler. Ha, jigitler, 120 layk, сразу ID parol, jigitler. Xomchik, чё там? Da, usı jerde taslanadı, jigitler, ID parol. Так, bizde top 3 alǵan igroklarımız Kabulov. Kabulov ketiń, Kabulov ketiń deytin edi ǵoy. Kabulov, Urama, Avto. Hugo. Так, toǵız kill komanda esabında jigitlerimizge. Avto hám de. 15 kill komanda esabında. Arab hám de Atomnan altı-altı killden jaqsı. Jigitler, qanday taslanadı? Qayda taslanadı? Házir, jigitler, usı jerge taslanadı. Короче, uyıqlayman. Qálegeniń uyıqlay ber. Ha, jigitler, qollap ketemiz igroklarımızdı. 120 layk bolsa, сразу, jigitler, ID parol. Qanday kompyuterde oynaysız? LG ǵoy. Monitor LG. Onı usıǵan ne dep qoydım? Ya, sistemasınıń túrin aytsańızlar, aytıp bereyin. Qanday kompyuter degen qızıq turıptı ǵoy. Brat, ping durıs ayttı. PUBG ana kompaniyasında tanıslarım joq, jigitler. Так, tanıstırıwdı dawam etemiz, jigitler. 120 layk, dawamlı. Úshinshi kartamız ushın, jigitler. Bizde Egizeruklar jáne de. Enkes Maga, Komchik, S, Meskovar. Komchik, tak, jigitler, úsh kill komandasında. VPRX, Kerbaka, Mersi, Evgeniya, kak, eki kill. Segizinshi orında Ax Roma, Kurama, Beka, Skill, kak, bes kill bularda. Ax ruklarına. Segizinshi orındaǵı Piken Ax, tak, toǵızınshı orında 95 ruklar ne islep júripti? Tórt kill menen júripti bular. Beka, Eksijan, Jaka, Momento Mori, 10-orında. Hanzo Software, Dentak, LK, Hivshnik, kak, eki kill. 11-orında AK-47, Bek, Hellboy, Kosmos, Islamxan, nol kill menen. 12-orında Vip, Big Boy, Ramzis, Qudiyar, Shaka. Bes kill jigitlerimiz Vip. Aldınǵı oyında jigitler top oynay alǵan komandamız. Men de strim qılam, brat. Aha, qılawa. Birge oynaymız ba? Yaq. Ha, birge oynaw ele bar, jigitler. Oyın shaqlamay bar. Házirde videolarımız oynasın. Ha, tak, poemını aktiv oyınlarımızdı qolaymız, jigitler. Solar menen aralasaq boladı. Hesh qashan qosa almaydı, jigitler. Именно ózimizdiń yolǵa jetkizip shıǵatuǵın kanalda ele aldımızda bári. Tak, 13, top 13 igroklarımız, jigitler. XSUS, PVSF, Nukos, Dabros, AI. Tak, ekinshi gruppa. Bir kill menen 14-orında. Yarkıl Nukos, Venom King, RK Hiroshima, Aynazatov, RK igroklar, jigitler, tórt kill menen 14-te alıp ketti. Musa Rayzen, KZ Norik, Aqsaqal, ekinshi igroka, Aqs Itachi, kak, tórt kill. 15-orında bular. Strah. Mengo, Bahan World, Qatar World, tak, World igrokları tórt kill. Sake, World Terror, Lucky Guy, Aziko, World Class igroklar, jigitler, tórt kill esabı menen 17-orında. 13 igrok Simple, Ninja, Amaniyazov, PUBG, PUBG, kak, eki kill jigitlerimizden. 18-orında. 19-orında Kenzo, Samuray, Shotnik, Abdusalam, 13 igroklar, olar eki kill, 19-orında alıp ketken. Qarapayım Qarekeń igrok Gonzo, Sultan, 939, Phoenix, Lucky, kak, bes kill. Jeti, Drakon, Kvami, Wolf, YouTube, Patasay, kak, bir kill. Eksklyuziv, Insane, Sultan, Vexcom, Kapi, kak, nol kill. Insane, чё за, ne bolıp ketti? Phantom hám de VG igrokları, Sherif, Stranger, Dava, kak, bir kill. 23-orında. Top igroklarımız, jigitler, hár dayımǵıday 23-te, 24-te, 25-te. Ne? Top emes pe, jigitler? Qarapayım Qarekeń igroklar. Quralbay, Edige, Majo, Ninja, kak, nol kill. Hám de igroklar, jigitler, kúnde хотя bir top один alıp ketedi, jigitler, igroklarımız. Minus qoy, вообще tak. Legenda, Qosbatır, Kapitan, eki kill, Sas, tak, Saski. Kak, komanda esabında, jigitler, eki kill menen 25-orında júripti, jigitler, Ins igrokları. Tak, jigitler, 120 layk, и сразу, jigitler, ID parol keyingi oyınǵa. Ya, házir boladı, jigitler. Jigitler, kettik, easy, jigitler, 120 layk qılıp jibereyik, jigitler. Qollarımızdan keledi ǵoy, вообще tak, jigitler. Kettik, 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 jigitler. Biziń legendalar, sigmalar qayaqta, jigitler? Go, 120 layk, jigitler. Sen onday qılma, Sáken. Tak, jigitler, 120 layk. Kettik, 10 layk qaldı, jigitler. Изи, сразу ID, parol. Kettik, jigitler, toqtamaymız, toqtamaymız, jigitler. Tak, jigitler, boldı. Jigitler, qollarıńızdı shaqırıń. Kettik, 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 kettik. Yaq, soramayman, ya, Qarekeń, boldı. Da, baslaymız, jigitler. Da, soramaymız, hesh zat soramaymız. Da? Kettik, jigitler. Mına. ID, parol, сразу sazıp beremiz, jigitler. Óz sizlerdiń qollarıńızdan soraytın bolǵan, qollarıńızdan keletin bolǵannan keyin sorap atırman ǵoy, jigitler. Oy, raxmet, jigitler. Kettik, kettik, kettik. Сразу keyingi oyın, á, bizde. Tak. Tak, tak, tak. Da, jigitler, уже keldi ID parol. Kettik. Mında ǵoy ID parol taslandı, jigitler. A, bilemen, Qarekeń, raxmet, raxmet, raxmet. Ózim stream ashayın ba? Basqa talabıń joq pa seniń? A, jigitler, уже igroklarımız tolıwda. Tak. A, Vera, sen nege kiyik etedi? Hesh kim kiyik etpeydi, jigitler. Ózi házir ashıldı ǵoy, nege kiyik etedi, jigitler? Onday zat joq ulıwma. Kiyik etiw degen zat. Oy, eshkimge isenbey aq qoyıń. Bro, PUBG qanday tel alsam boladı? Devays az bolıp turıptı. iPhone alayın desem, bro, másláhát kerek bolıp tur. Summań qansha, summań bar, soǵan qaray ǵoy. A, men Muratpan deyseń ba? Da, men sizlerge ayttım. Murat, ózińe túsindirdim. Egze bolsańız, egze bolıń, maǵan bas, именно seniń klanıńda igrok kerek emes, jigitler. Bul именно egzeseń ba, egze bolıp oyna. Bul именно, tek именно sizlerge tiyisli, jigitler. Qara degen klan, ras. Murat, ózińe ayttım. Kerek emes onday. Любой, ózi qaraqalpaq klanın любой qollayman. Qoy, именно sizlerden basqa. Qayardan basqa, Murat. Da, bilemen komandań menen turǵanıńdı. Óziń akkauntıńa oyna. Qoy, именно, egzeseń ba, egzeseń ba, oyna, boldı. Maǵan. Qoy, именно, seniń klanıń bolmaydı bizler ushın. Dım bolmasa, no name bolıp oyna. Tak, jigitlerimizde уже USA, Qońırat klanımız, VG, NKS, RK. Levinxo, Telegramǵa qarap júrse, Levinxo. Ha, 200, 250 dollar. Qáydem. Endi 200, 250 dollarǵa alıwıń. Qanday devays desem boladı? Poco F4 aladı. Eger jetse. Bolmasa Redmi Note 11 Pro bir zat al deyshi, Note 11. Уже 11-den tómen qaray túspe, 11 bolsa 11-di al. Redmi Note 11 Pro-nı al bolmasa. Просто по кайфу oynaw ushın. Waa, kórdiń. Oy, men ishimdegini bilip qoydım ǵoy. Jigitler. Ha, jigitler, kettik, ya. Úshinshi oyın bizde. Ha, 11 35, 11 Pro 40 FPS. Ya, yaǵaw, 60 FPS bar ǵoy. Nege Note 11 Pro? 90 shıǵadı degen menen 60 uslap beredi ǵoy. Ha, Beka, sen nege shıǵardıń? Hesh kim shıǵarǵan joq, jigitler. Poco 4 GT degen bar ma, e, onday? Poco GT ma? Ha, jigitler, úshinshi karta bizde. Sap alsańız, jigitler. Ótińqıshı joq pa? Qaysı komandanıń keypi bolıptı? 125, jigitler, joq shıǵar telefonǵa. Sebebi atıwǵa barmaqlarıńız успеть etpeydi ǵoy, jigitler. Kózdiń ózi úyrenispey qaladı ǵoy zatqa. Bir sekundtıń ishinde 90 kadr ótti degen ózine, jigitler, bolmaytın zat ǵoy. Ha, tak, bizde házirde. Ha, Prag, jigitler, úshinshi karta. Qaraqalpaq kiberler menen házirde. Easy ǵoy jigitlerimizge qollaw degen. Ha, tak, VSF igrokları. QR KZ. Tak, 95, XS, i bul jaqta KK, TT, VIP, VSF. Da, full jigitlerimiz. Qaydım. Telefon uslap bilgen adam qaraydı, jigitler. Tak, Hasin. Ya, Kurama. Pro, Dani Pro, Patro Gaming. Dani Pro. Joq, Uspa. Kenza Walker, Chornik, Simple, 13 igroklar, jigitler, bizde. 25 komanda, 89 igrok bizde, jigitler. Boldı, boldı, 92 plyus penen. Shıqpasań, yatam da bolsa. Kenzo. Simple, Shotnik, Walkers, Kenzo, 12 igroklar, jigitler, bizde. Давай. VIP. Al. Alpik. Mersi. Alpik. Da, Ax igroklar da bar, jigitler, bul jerde full. 13 igroklarına qarsı. Ey, bul jaqta Patrick Gaming falan. Qayaqta fight? Levinxo, чё за? Gonzo, Levinxo, Razin, Niga, как? Ilham. Da, jaqsı. 9 kill házirde. Levinxo, Gonzo, Razi, Ninja. Da, Levinxo bir ózi qaldı. Ilham, Hanzo. Da, jigitler. Ata alsańızlar, любой avtomat, jigitler, óziniń ornı menen oynasańızlar, oǵada jaqsı. Hár bir orужiyeniń, jigitler, ústemlik jaqları bar. Aha, Levinxo da. Da. Hamzanı nok qılıwda Levinxo. Tak, jigitlerimizde egzeruklar. Mimi pipi. Bir bala jigitler. Ish pisken birew keldi. Tak, jigitler, Tiampa eken. Bizde Za Ryzen. Mında. Xomchik hám Eskobar, Alfa, Qaraqalpaq, Xomchik, tak, Tiampa eken jigitler. Qarsılaslar. Uluǵbek, aw, kek bolmasa. Banǵo ma? Qızıq kóreyik, qızıq. Al, Tiampa eken, igroklarına qarsı egzeruklar jigitler. VIP Artifix degen igroktı kórsetiń. Mun, чё там? Biraq ol Aydos emes qoy. Bilesizler ma? Sóginbey aqshı. Óziń onı ban qılıp tasladıń ǵoy. Oǵan basıńda otırıp, tak, jigitlerimiz fayt, fayt, jaqsı bolıp ketti, onı atın qarap. Buqa. Tak, 10 igroklarına fayt. Aha. Miron, Nilo. Al, bul jaqta Kenza, Shotnik, Simple. Tak, jigitler, 10 igroklarına bir-birine qarsı toqnas kelip atırıptı. PUBG. Poimanı hesh kim shıǵarǵan joq. Bastı awırtpa. Ha? 80 emes pa? Okeston bir ózi qaldı. Jigitler, USA igrokları házirde TM Qareken igroklarına qarsı. Tak. Max Arab atı. Jigitler, против USA. Jigitler, qayda bizlerdiń qollawshı igroklarımız? Qayaqta? Kettik, jigitler, easy ǵoy. Jaqsı Raygan, Aton, Arab, Max. Aha. Panda. Oy, narkoman. Qaytadan kartanı oynay alaman, meni shıǵarıp tasladı, hesh kim shıǵarılǵan joq, jigitler. A, Kazanorik. Uluǵbek, sen bul jerde qáte ettiń. A, ózbektiń túbi Shıńǵısxanǵa barıp taqaladı. Hesh qashan Shıńǵısxan jaman dep kim ayttı? A? Kitapta solay, tek jaman qılıp qoyǵan ǵoy oǵan, a? Tariyx degenge bolmaydı ǵoy, onday tariyx degenge, jigitler. Kitapta hár zat jaza beredi ǵoy. Livixo shıǵardı ǵoy, hesh kim shıǵarǵan joq, jigitler. Bir talay adam shıǵarıp taslamaydı ǵoy. Jigitler. Ózińizde связь bolmaǵan shıǵar. Tak, qarapayım bar eken. Ádilbay, Majo, Davros, VSF, Lukos. Islam Quran, AK-47 Kosmos, Hellboy, Alibek, AK-47 Full. Dropqa baratırıptı. Da, jigitler, dropqa barasızlar, sóytip júresizler, búytip, búytip, как. Da. Ne boladı? Jigitler, bir komandanıń kartası, slotına barıp turıp almańlar. Da, hesh kimge slot berilmegen. Degen menen, jigitler, úsh igroktıń tegi birdey ma, значит, ol jerge turmaw kerek degeni. Ha, solay deseyshi. Давай. Max. Ya, qarekeń, bul jerde Max arap atım. Aza как, aza как. Maxtıń bir ózi hawa turıptı kartamızda. Al, onıń ústine USA igrokları. Full. Shaqra Ryzen Skill cover. Oka, Arman. Bir parti beksimen shıqtı. KK igroklar hám TT igroklar menen birge nol kill esabı menen. Qızıqsańız jaqsı ǵoy. Aydos, ekinshi igrok. GT da? GT Europa Dragon. Z. Qayttan bolaman da, boladı, jigitler. Da, boldı, boldı. Basa beriń. Sharshama. Boldı. Tak, 13 euro, 13 komanda, 34 euro bar bizde. Daynazar. Usa. Max ne istep atırıptı bir ózi. Óz balası da alamız, Sherzat Tórexanov. Aha, VG Stranger. Fantuam hám de Dava V. Qarsı. Da, terrorda. Házir qızıq oyın kórsetedi bizge. Tak, VG igroklar hám de Dava hám de Stranger qalıp otırıptı. Killlar sanı segiz. Tak, tak, tak. Bar bizde. Da. Temir eken, Max. Uyıqlap qalmadım. Hanzo. Tentak, War, Smoker bizde. Úsh kill esabı menen jigitlerimiz. Taǵı birew kelgen, jigitler. Bang, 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 jigitler. Tak, bizde. PUBG, PUBG. Tak, jigitler, kettik, qollap otıramız. Davay, easy like, jigitler. Kettik, дальше ǵoy. Ózimizdi qaraqalpaq igroklardı qollaymız ǵoy, jigitler. Tak. Smoke nege nok? Vay, по-братски ǵoy. Oy, ya, sóytip, e? Oy, sen qılısıp keteme jaradı. Tak, bizde. Qaysı komandalarımız bar? Tak, Majo bar bizde. Al, biz oǵan kiriwde. Ózbekstan Watanıman degen Suyas, NK Saydos, KGT Drakon, Atıbay, Qarapayım, Hurricane Roka, Majo. USA Ryzen. 11 komanda, 26 igrok bizde, jigitler. Aynazar. Aha. Aynazar qutırdı, jigitler. Ay, jigitler, podpisatsiya baspaǵanlar. Bizge sonı aytıp otırıptı. Assalawma áleykum, jigitler, bárshege. Tak, qollap otıramız, jigitler, igroklarımızdı, i podpisatsiya basıp otıramız. Sebebi kanalımız Extraction Game YouTube kanalı. Bizdiń Telegram kanalımız, jigitler, Kibersport Qaraqalpaqstan deseńizler, Telegramda shıǵıp keledi. Kibersport Qaraqalpaqstan, jigitler, hár bir jer sızıq. Telegram gruppa kanalımız. Da. Ilham, Hamza. Keyin tak, bizde nok. Ya, Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstanlı jigitler, doslar, layk basıp, qollap otıramız. Livinfodan edi bul. 13 SpaceX qalay sonda? Tak, ha, bizde. Ses lavlivay. A, majda. Al, emes. Aydos hám Drakon. Qaraqalpaq bul jerde nok. Al, Egziroklar, jigitler. Mına, jigitler, Qaraqalpaqstanǵa kettik. Easy, jigitler, qollap otırayıq igroklarımızdı. Jigitler, diviziya joq ǵoy kommentte, jigitler. Дальше kettik. Jigitler, kettik. 150 layk, jigitler, domalaqlap taslaymız. Tak, muzey, Xirosima, как Lukos, Aynazar hám de Venom King. Jigitler, erkek igroklar, komandalaslar menen full tiri házirde. Tak, úsh komanda. 11 igrok. Aha. Da, erkek igroklar házir. Da, erkek igroklar minusqa ushırap atır, ástelikte. Úsh komanda 10 igrok. Al. Totsemileyser asırıp atırıptı, 95 igroklar hám birgelikte. Jigitler, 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 qızıl zonada qalıp ketken. Aha, Xirosima, Nukus. Kiriw kerek zonaǵa, jigitlerimiz. Úsh komanda, 10 igrok. Egze, Vis, RK, Aynazar hám Ekejan. Aha. Eki, dva, bir trio qaldı, jigitler, kartamızda. Zonada hesh qaysısı joq, jigitler. Birew-birewin almawda igroklarımız. Jaqsı poziciya alǵan hámmesi de. Da, jigitler, hámmege áwmet. QR Alfa, Mesko var. Erkiruk, Laranukos, Hirosima, Etijan, XS, Lovely Ball, Lovely Boy, Momento Mori, jigitler. Da, dushı jigitler. Áwmet hámmege. Zde. Al, Erkiruklar, kapitansız ne istey aladı, jigitler? Turıp qana. Kapitanı joq, házirde minus. Erkan Lukus, Momento Mori minus. Aha, jigitler, barlıq gruppalarımız. Duo. Aqırında jigitler duo qaldı. Da. Minus RK. 95 hám DX Shiroko ex igroklarına qarsı. Altınshı komanda. Zor degen menen bári minus kete aldı. 20 hám de 18. Stranger. Óziń bileseń ǵoy, именно ishinde. Seni shıǵarmadım. Tek именно bir igrok shıǵardım. Onı óziń bileseń, nege shıǵarǵanımdı. Ya, sol ádetin qoymadı ele, Stranger. Ne isteyyin endi? Maǵan da shıqtı. Tak. Bizde. Qońırat klan igrokları, Terror, Suveking, Aziko, Sake, Kak, 5 kill jigitlerimizden. USA igrokları 10-orında Ryzen, Skill, Cover, Shax, Psix, 5 kill jigitlerimizden. ATM, Hurricane, Azabuxa, Max, Aton, Arab, Kak 0 kill, Patrol Gaming igrokları. Kak 8 kill, VFS, tak, ana mına 13, 4 kill, AK-47 2 kill, 13 igroklarında 1 kill men. Qarapayım Hurricane 0 kill, 95 0, 1 kill, Ax 0, AK 2, Ax 0, 13-7 CG, Mister Kak 0, 24-orında VS igrokları 3 kill, KK igrokları 0. Top 1de jigitler, Ex igrokları. Yaq, Momento Mori 95 7, Jan X, Lovely Boy, Kak 13 kill. Ne? Ha, jigitler. Da, jigitler, tórtinshi karta bar. 150 layk kórsetip kettik, kettik, qollarımızdan keledi. Easy ǵoy. Aktivpiz ba, jigitler? Da, tórtinshi karta tayınbız ba? 150 layk, jigitler, kettik. Bizde lobby bar ǵoy, qalay, aman ba? Ha, jigitler, kettik, 150 layk, jigitler, qollarımızdan keledi ǵoy. Sherangel, taǵı Sherangel ma? Qáleseńizler, jigitler, Erangel menen Miramar dawıs qoyamız, qáleseńizler, Erangel. Ha, degen menen Miramar oynayıq degenim ǵoy, jigitler, izbe-iz. Kóp kayfı ǵoy. Ya, davay. Easy, jigitler. Go, jigitler, 150 layk, jigitler, qollarımızdan keledi ǵoy. Ha, dawıs exo bolıp tur ma? Qalay exo bolıp turadı, jigitler? Qalay ol exo? Da, mınday boldı ma? Endi boldı, ya? Boldı ǵoy. Ne unaydı? Kettik, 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 jigitler. 150 layk, jigitler, easy. Сразу boladı. Keyin kartamız. A, sen IDiń maǵan taslashı, Legion. Ózim taslayman saǵan, druzya. A, jigitler, kettik, kettik. Уже. Bizde tórtinshi karta. 150 layk, jigitler, easy. Eki layk qaldı, jigitler. Qollarımızdan keledi ol, ózimizdiń igroklar bári. Da? Serьёзно, jigitler. Sherangel ma? Qáleseńizler. Qoy, Imanna, sennen basqa hesh kim sorap atqan joq Sherangeldi. Ay, Levin xo, qayaqtasıń sen? ID kórip turıpsań ǵoy. Oybay. Balalardıń bári ketip qaldı ǵoy. Уже kelgen eken jigitler. Ay, чё за? Al, jigitler, otıra beremiz sóytip. Hesh kimdi удалить etpeymiz, jigitler. Jaza beriń. Положено hámmeńizge. Oy, qutıradı ekensizler ǵoy, jigitler, á? Ay, nege, Sáken, onday nege qılasıń, Sáken? Á, keyin ketpewim kerek edi da, azǵantay qarap otırıw kerek edi. Otırıw kerek edi azǵantay. Tak, jigitler, bizde. ID parol, jigitler, уже ketti. Biziń igroklar kelemiz. Kege de beredi ekensiz, jigitler. Ay, sizler ǵana. Ha, bizlerdiń top igroklarımız qayda, jigitler? Tak, jigitler, всем tezirek kiremiz. Jigitler, erteń taza preview, taza komanda bolsa avatarkası jiberip qoyadı. Da, ózgeretin waqıt keldi erteń. Tak, biziń ID, jigitler, PUBG ID tasaldı. Hesh kimdi hesh kim shıǵarıp júrgen joq. Ha, просто, jigitler, komandalarıńız tegi birdey emes jerge barsańızlar shıǵarıp jiberiwi múmkin. Ha, уже aytıladı ol jaqqa qaray. Ha, jigitler, уже 74 игрок boldı. Da, oyın baslanıwına jaqın. Akciyalar da, akciyalar, jigitler. Oy, jılap jiberetin men zvezda emespen ǵoy ele. Sizler de Evropa ǵoy, jigitler. Так, jigitler, assalawma áleykum, xalqım. Assalawma áleykum, Ridva, brat, qalaysız, densawlıq, jigitler? Qalay? Jaqsı, jigitler, bárshege raxmet, jigitler, bárimiz jaqsı, yaǵnıy, eń jaqsı. Так, jigitler, batasayıq. A, Sila, qalaysıń? Da, jigitler. Qarańızda, akciya toqtar. Full. Ярко. Az kórsem shıqsa, qarsı boladı. Ha? Tak, qanday движение Aynazarda. Qanday IQ kúshli. ele tolmay turıp basqa jiberdiń. Yaq, waqtında boldı. Gami bar ma, frakciyada bar. Jigitler, waqıt bolıp qaldı ǵoy. Sol ushın bolıp qaldı ǵoy. Bar, Smoker, Tentak, Smoker, tak, Ilham, Ilham minus bul jerde. Fare, Nala, Aura, как jigitler. Qızlarımız, da, oynaspańlar. Jep taslaydı bul qızlarımız, abaylańızlar. Edige, Ninja, Living Gonza. Tak. Al bul jaqta 13 yıl Karabokas. Komanda aldı. Bizde. Minus. Da. Kap igrok Bek. TM Qarekeń, bularda bul igroklarımızǵa oǵada qıyınshılıq kútip turıptı. TM Qarekeń kútip turıptı, jigitler, joqarıda. 400 ping da, bilmeymen, jigitler. 18 minutta baslap jiberdi. Qaydan bileyin, kóre ma? Bayqamay atırmız da. Men ózime tárepine qalıppın. Aha. Degen ózińizdiń komandalaslarıńız bar, qollap atsańızlar boladı. Jigitler. Oy, Guami ma? Kim eken ya? Oy, jigitler, qanday. Faytlar. ATTX. Jáne kimler bar? Tentak, Tanzo, Varsmaker, Ufari, Ak, RK. Bunday aynalardan kórsetsek boladı. Nokos, Hiroshima, Venomi, Gamza, Tentak, Smoker, FR, Nala, Fari, Aura, ATTX, Ak, Hiroshima. Oy, qızıqtıń bári, jigitler, házir usı jerde boladı. Komandalar ishinde eń aktivleri kimler? Komanda ishinde. Da, da, shorts videoda túsinseńizler boladı. Qaysı komanda aktiv eken? Komandalar jaylasıwına qarap. Hár, jigitler, prevyularda boladı, jigitler, aktiv qalay, qaysı komanda aktiv bolıp júripti. Da, qayerde turǵanına qarap. Mınaqa. Sol tez-tez ózgerip turadı, jigitler. Jaylasıwı, prevyuda komandalardıń jaylasıwı. Da, komandalarıńız, jigitler, oǵada aktiv bolıp júrse, birinshi bolıp turadı даже. Даже, máselen, TM Fighters. Vechno aktiv. TH, TH da. Vechno aktiv. Sol ushın birinshi orındı berip qoyıppız. XR vechno ortada ili keyinde júredi. Sebebi aktiv emes. O, именно ózimniń komandam. Birinshi qatarda turmaydı nikogda. Guami, seni sorap atır joralarıń, Aks. Itachi. Aks jáne de bir ózi qalıp turıptı kartamızda. A, Levin qasha ber, boldı.